ជំរាបសួរតគ្នាឡើងវិញដល់ទៀតវិញខ្ញុំនៅក្នុងអេពីសូតទី8ចុញមកអានេះដេកតាវ៉ាន់ដរេងអត់មានជួយយើងសោះអេពីសូតទី8នៃវគ្គដនារ៉ាតាតទៀតនៃអ្នកគ្នាកោះរបស់យើងគឺខ្ញុំបានពង្រឹងរួចហើយខ្ញុំធ្វើប្រប៉ុណ្ណឹងហើយអូជុំវិញនេះចង់ភ្ជាប់ដាក់លបងឬក៏មិនបាច់ទេតែកោះយើងប៉ុណ្ណឹងគឺធំណាមែនលែងតូចទៀតហើយប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំនឹងអរសត្វផ្សេងផ្សេងយើងចាំយើងជិះសត្វចេញទៅក្រៅទៅអូខេហើយឈប់សិនខ្ញុំទៅរកមើលឃើញលោកខាងក្រៅគេលោកមានសត្វណាដែលយើងអាចថែមវាបានទៀតចាប់តែពួកអាសត្វប្លែប្លែមកបានអីពួកអាសត្វសាច់តអសមសាច់ឲ្យបានច្រើនមិនថែមវាបានសាច់តិចពេកថែមវាអត់ឆេញទេអញ្ចឹងអូខេយករបស់ទុកបន្តិចយករបស់ទុកបន្តិចមុនយើងចេញដំណើរទៅចាប់សត្វថ្មីបន្តទៀតខ្ញុំស្រឡាញ់ dinosaur អាដៃជាផ្សេង dinosaur នៅបាតខេវបាតអីដឹងឲ្យស្អាតស្អាតអេមអេមយកឲ្យមកលើឲ្យអស់យីមែន dinosaur ណាល្អល្អយកមកលើឲ្យអស់ឯណាចំណតចំណតឡៃនេះផ្លូវក៏ពិតឡៃនេះមែនណាហើយយើងដាក់ទៅគីឡូយើងប្រើទុកអីថ្ងៃក្រោយតែក៏ពិតមានអីទៅប្រើទុកទេខ្ញុំជិះសត្វចេញទៅសិននេះគឺជាសត្វរបស់យើងបាទភ្លឹបតាខ្ញុំខ្លាចតែបុកបាក់ដើមឈើទេអាបុកគឺអូខេនៅនឹងហើយខ្ញុំភ្លេចគិតខ្ញុំត្រូវការចំណីទៅថែមពួកវាអូខ្ញុំអស់វ៉ាតបាត់ហើយរើសយកអស់សិនខ្ញុំអស់វ៉ាតបាត់ហើយជាមួយឈប់ទៅក្រាស់វ៉ាតថ្មីឲ្យហើយសិនចូលចំណីទៅឲ្យច្រើនទៅមកតាមដែរដាក់មកទៅអើយអាបោះយោអាអូវាស៊ីអស់ឡើយហើយវាស៊ីអស់ឡើយហើយអូយទុកថែមឯរបស់យោអឺអឺអឺវាស៊ីអស់ឡើយចាំតែធ្វើសបុកតាប្រហែលវាស៊ីអស់ខានបានធ្វើខានបានថែមឡោះហើយព្រោះគាត់ហ្នឹងអត់បានទេបន្លែជ្រុះម្បានឯឃើញម្បានឯស៊ីខ្ទេចម៉ត់ដូចខ្ទឹមឡោះអូខេតាដាំការ៉ុតឲ្យទៅលងតែដើរលឿនម៉េវៃមិនធន់នឹងអីហ៎ការ៉ុតអេទៅទៅណាទៅលងឲ្យការ៉ុតអូខេ Come on let's go let's go let's go មានស្ពានអីខ្វល់អីឥឡូវទៅតាមស្ពានតែរៀងដូចរៀងទូចបែបងៃស្ពាននឹងថែមឲ្យធំជាងនឹងឡូវវាពិបាកដែរវាទូចពេកខ្លួនខ្ញុំគិតថាខ្លួនមនុស្សយើងវាល្មមហិចប៉ុណ្ណឹង3ប្លុកតែសັດខ្លួនវាប៉ុណ្ណស្ពាននេះប៉ុណ្ណតែខ្លួនវាហ្នឹងបុកឯងបបាក់អស់ហ្មងស្រួលលេងចំអូអាកោអាកោខ្ញុំបុកលើចុងឈើមិញងាប់អស់បើត្រូវតែងាប់ងាប់ឯអស់ទៅពួកឯងបុកដើមឈើម្ដុំនេះបបាក់ចោលអស់អញ្ញាញ៉ៃខ្លាំងវាបាំងកន្លែងយើងបាក់ដើរបុកឯងបបាក់ចោលអស់ស្រួលដើរអូខេបំផ្លាញសាហាវបាទចុះអានេះអត់ដួលទេណាហើយដើមឈើនេះអស់ស្លឹកបុកលែងដួលបណ្ដោយកាច់អូខេងាប់យើងទៅរក Diablo ពួក Diablo តាដល់បុកដើមឈើបាក់ហើយចុះមកនេះស្អីគេអេមើលទៅដូចទំនោកមើលជប់ចុះមើលអីគ្មានមានស្អីកន្លែងបោកងាប់បរិយចង់ដឹងមានអីអត់ជិះចុះទៅក្រោមមើលអត់ស្ញាញ់អូខេស្ញាញ់ណាស់ស្ញាញ់ហើយស្ញាញ់ហើយស្ញាញ់Diablo ចុះអាសត្វទូចនេះអាទីស៊ីសាច់ទេនេះ Diablo ខ្ញុំឃើញដូចមាន Diablo ពួកនេះគឺពួកប្រភេទសត្វស៊ីសាច់មែនឯមែនសត្វស៊ីបន្លែទៅដឹងថែមពួកវាក៏ប្របាក់អស់ពួកវាយកទៅដែរវាដើរយឺតពេកឥឡូវឈប់បើថែមបានថែមបោះសាកមើលវាស៊ីសាច់ឬស៊ីបន្លែរត់ប្រញាប់ទៅងាប់ឯណាររំដួលជុំឲ្យឈប់លបទៅចិត្តវាមើលគេលបវាស៊ីអានេះមើលទៅតនងស៊ីសាច់មិនស៊ីបន្លែទេហាអានេះស៊ីបន្លែអូអាខ្ញុំគិតថាស៊ីសាច់ស៊ីបន្លែទេចុះនេះចែកគ្នាហូបអូនហូបហើយតាមបងទៅផ្ទះវិញញីមួយនេះអានោះញីឯនោះអាប៉ោះរៀងនេះអេអេអេតណាអេ
cho mà về thờ. Hello. Ồ, cả đây. Nực hơi nha tỏ vì thi lọc lọc về chọc. Ơ chọp à. Rùm đùa. Ác áp bâu. Lụa bàn pi à, bàn này pi cơ bà là pi cơ bà là xí à, anh xí à. Học xí chẳng. Xí, ê. Áp bâu mẹ xí. Cho mà bâu mẹ này rắc mẹ. Female. Mẹ là ở nhì mùi chmôl mùi mồm à. Si vi vi si sa chân mến ọt pa sao sa chái chung bạn thêm mày rồi sao vi chái vi ọt gì hang gỡ bầm bốn không mà phơi à không toàn chuyện này nè mở mở chụp nhom bao tầng cà rốt tầng tàu mà nhom khơi si ở chỗ ba lỡ mà thơ ọt si ấy nè thơ được thơ pia à. Chó mày chẳng mà nhóm khơi phía xì sao nè à? Đời xa cả lại anh tôi bếch bàn về một xí được còn mệt mà chụp nhưng bằng hình cả lại anh về thông thì bật nắng xì giót họ đã đài ok xì giót rồi hai ọt tệ chồng bé nghe sẵn năng một năng si xó nè lời thơ ọt thi ấy nè xà ma xà ma xà men chồng từ sâu xâm lấy ý nhò mình thì anh ấy sạch nhôm ta. Tại sao giúp màn về tí tỏ ngay đấng. Mời chúc sân chăm tích. Nực khơi nè. À lỡ anh trẻ. À lỡ anh nhóm. Ui, anh không lái trong lươn chứ ngay anh đi. Anh nói lái cái, anh nói lái cái, đừng cốm nó rồi. À vậy để ai bòi việc bán cứ bò hỏi. Ai đây mình prop si. Why? Khen mánh si bà lá ấy. À lỡ sạp thơ ớt si ấy nè. Bởi tha ớt si đó. Tha. À lỡ mới thơ ớt si chẳng. Đột khen bà đấy chẳng. Ớt phổm si mẹ nữa. Cảm mấy nha. Mới nhầm hò nơi lơ cầu khởi lô. Rươi cầu biết chọp thủng màn về phổm si. Mơ mơ. Si ớt. Xì xì ta à mày ạ trong đây nó xì vậy nhóm đo pê chùm lại chân pê chùm chân chân ngó vậy bữa tha về em xí nhóm thả đi với xí à xí ở xí ờ thèm bàn bạch thèm bàn bạch đây nè. Vì chồng lại hô phê chồng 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 ngon vậy hay anh ấy à, cho anh ấy mất cầu viên bằng xì bà ơi đó mốc à tại vì ọt xì à ôn anh ấy thật ra kia xì bạn mới chụp à lời trẻ chẳng bà lên về chân mà à bà dân thật ra kia xì bạn đây xì thích lâu ấy ôi à con nó xì chớn mấy. À mới ớt cháy xí à có ờ bao giờ xí cái miếng xó lên nó ừ. Khâu chôm giá luôn xí bọc kế à bao giờ. Châu là thiệt. Cho bạn ấy chụp nế bao viết cứ tạo ra cái xí mà ớt cả đây. Chụp sân. Vì đối chứ mình chạy tê mẹ nọt bởi tha chạy nó chạy tê. Anh ấy hăng gỡ bình nhì. Chạy bàn nhì mà các bạn ok. Mời chụp. Nhậm đào mơ khóm chậm bán họ mơ lỡ lỡ nó khởi lộ miên tiệt miên bộ năng tiết á ơi màu vậy màu xí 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 ừ nè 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 còn miên tả lại ông kế chôn
thêm bàn bạc bán ấy bàn pi có bán còn đấy à pi này tao làm cái này tao làm cây đôi kia ở cho à pi chọn trong thủng nó mấy bạn VFC chẳng như bạn chọn này tao bán ấy, bàn pi đấy mà come on action miền gạt the ring bỏ mẫu anh ấy miền mộc nghe bỏ mẫu lấy văn rồi mà ok cho anh ở chim điện ở này nó ở chim môi bạch ta đã đã tam track mà ấy ok mày nè đã bán play à con đã tám mà còn mày bọc play lên bãi mà đã tám mà tẹt tẹt dương bình chồng con trai nhóm tam lên toàn bạn thấy mà chút mà nữa nó mau mùi anh nam mùi thiệt ô để mau từng pi ta tẹt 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 mà come on yeah em hua cho bà con đâu chưa mày hát đa mau nhé ô đòi nhóm cho bị lớn khnông ok yol ban tha tỏ nhóm cho bị lớn khnông bạn ban bây giờ chẳng ai tiếp chậm dân cho bị lớn khnông nó tè với nhau với nó tè với nhau lấp yeah he he mạch follow đại việt van the ring việt comment đã tân áp hot pick lại nhanh đi ok action guard the ring hay behavior van the ring bởi lẽ vậy đau bộ mộ là thằng xài ra nhầm đừng thay cả đời riêng ai khá hết tại và hai chia hai chia mình nói gì mà từ action ơ inventory anh ấy chính do hấp đạn lơ luôn về ban mẹ ai cả mỏ về ban và tay đừng thay cả đời riêng ai kì bộ mộ lại kì ai chôm ô nhẹ sạch ô cả thế à quạt mê cá bà ôi cái ao bia bầm mồm với đa luôn ô lệ mà đã mà cá đấy cấm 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 chốc chốc ăn miếng này bả gì bả bầm mồm lấy bả bầm mồm là lấy lấy men bầm mồm là đâu thấu mấy này đi bầm mồm là dân đam mà toàn đâu vốn có bia bầm mồm này ok tê chập bùa xì lại một bùa xì lại nâng về về số chập một bùa nó khám chư chư bây kilo về bọc mã chờ mới chân ấy chậm nhóm bỏ ai mà chụp nhóm bỏ ai nên mà đọc này chờn ở bên này mà đọc này này chân ấy mà do mà si chờn bà nào do bà năng ở si si chi ở con chi chờ mới tiết bông tờ hồ ấy dạ chờ lòng bỏ sạch từ chậm tiết chậm tờ hồ này ở bên si ở hồ bộ à đây nó sơ sạch chỗ đây nó sơ si sạch tại dân thời cá biến à thời cá sạch ở sạch sạch chai tiết sạch chả nó bàn tiết ở một nát để ăn cặp mà bà thay ngộp cặp mùi ngọt lịch che tới mà đi ngọt đã khơi miền à này anh tin không thôi anh đi muối anh đi việc anh đi đọc bay giờ thắc đi mac thơ spear đi muối thơ spear nâng muối hơi nhầm tới vay sạch đồng bay do nhầm tới áp lụt thính nhầm do tao lụt thính nghe nhầm vay sạch đồng bay do nhầm do máu bẻ lẽ biết là lớn nâng về cô ta mặt đa ta na thế nhầm hiệp thơ một chân tới xong khăn hẳn khăn là nó giống đại chân là bây giờ à đây nè đây nó viết đọc bà to khả nế viết đọc bà to khả nế tới viết bàn bày to tầng ọ thì tiệt rồi sạch chẳng á ok thời ca bất chân luôn bây crop mùi bị bấy hay cra mùi bị bấy đã ok anh đi mơ tới riêng tùm nôn mở chưa đã đi chưa ngoa bay chưa đã lục bè cả đi ta và lại anh bố viên là nó bạch chi bố viên ta tiết đây dân đã tàu cặp sạch tàu chập sạch thầm mây ta chúc sân nhóm bằng hịch spiền tự nhiên là lộn men tè này ở linh mộng chân và 2 triệu nghịch ban và nà vô bên đằng ta ok thời ca hổ tư tiệt chả ra anh này ê da bấm bấm
Bập. Bập. Mình là nạ đánh khám dân này. Ở vô là tập lịch. Bò dô. Lưu thình. Ta. Tất xa xa cho nè. Vậy bạn chẳng ai ở vui. Ở chứ đi ta. Vậy bạn chẳng ai. Nè. Sẽ kì. Cặp chim vô xa chân. Anh ấy sạch dương thì sạch kì. Sạch dương thì đừng. Nổ mẹn sạch dương thế. Ta về về mò chất dương. Ừ đòi đòi. Bấp. Bờ mà sạch nó mà đánh chua lại. Cho mơ về mau vậy tiệt. Ô rồng kha nó bơi. À nhẹ nhảy tiết. Ôi chứ ta. Chứ mày vậy. Hello. Rốt tờ na ôn. Nè sạch sạch sạch. Ê sạch. Sạch ạ. Tiếc. Ngó ai chẳng thèm với bà với. Tí tí. Ừ tí. Chân. Bà l. Vì họ tí với bà l lần trước à. Mặt cá đi. Mà thèm mà nắng giống mưa. Vì bà l dường nhận. Sạch mà phây. Thêm bộ á xây nụ quýnh. Nụ ảnh hồ có bông đê chỗ. Xê ra. Xây xa ra xây kia nè. Hey my friend. Xây xa xây. Xây xa xây. Hả? Hả? Mày hỏi tiêu đi cái tê bay không chứ. Xa xây. Xa xây. Ôi. Ơi. Ất sổ lê anh ấy. Ất xí ấy. Vì xí xây vỉa. Anh ấy Ất xí xa. Vì xí xây vậy. Hòa nó ngồi chào mùi hết. Hòa bột dương về anh đáy vay đo là. Ê chùm bạch tắc. Ê chùm bạch tắc. Ê ừ dương vay về đo là vay chứ nè ta. À. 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 Hi hi. Cái mọi áo vậy. Ừ ngọt về anh. Chồng mà nâng mau. Chồng vía mẹ thi sạch nâng ấy chẳng còn vừa vía sạch cô sạch ấy không xuống rồi. Sa dưng ao sạch vía xả mạnh bây vào tí không xuống. Chồng thèm vía bờ miền tẹ mà xuống rồi. Với ai chập vía đã không tẹ chẳng còn xuống thèm. Hai. Si. Vía đôi ớt vía đôi bộ vía đôi ở sơ châu chất sạch nâng ở mạch vía. Bỏ ai việc cần phải hỏi ta nghĩa chảnh. Thế á. Ở hả nè, ở hả nè. À ta ọt bàn tiết là lìa nha. Hàng gỡ phu lời ta. Ô ô ô chọc bà rác ọt bàn mê này đừng. Chào mơ vì xí bàn ọt ta hả nè thêm chào mơ mơ. Ừ, bà này. Chụp chì vậy. Ta bắt nà nơi tí tiết chụp cho ông bình lời. Mà tạm. Anh ấy ở miền action này. Ở miền đau bởi mô lý văn này. Bởi anh ấy lên chết đau bởi mô lý văn. Hay mình bởi mô lý văn là ôi chì ấy. Bởi mô lý văn là cái gì gì. À play ơ ấy. Ta nắm ở toàn thông bố ngươi về bởi mô lý. Từ xa rồi á. Cho mô thêm bắt ở linh. Hay. Ôi nên này ta. Si ôn si. Ơ ạ. À bò dơ nóng việt tư si đá ấy. Ơ si bàn bay nóng cơ gió si. Khánh về bên
si ta à à kê đây à bao giờ nó về si đai si chờ trên kê phong này à mùi đi hứ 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 chom bỏ là bắt hay mở à công si công si ai si say tiết ơi ô chào bạn chào bạn chào bạn chào bạn ở bên sit ở bên nơi xem ở bên nơi xem nơi xem bạch si tiết đấy ở kê si à ở bà đây lan từ lơ bà tê đấy sạch con trai dư tờ đại ông kê khăn bếp theo mặt bàn đó à xà mên phần đằng ấy thèm mày bàn tiết thăm mà chè chồng nhưng mà lắm tha sát ai tập bê dương chập về không lưu biểu đi chạp chạp về chứng ô oh, anh ấy châu xì anh ấy xì lên xì bà tê thấy mấy chừng ô nhầm cho lời đời xa đặc biệt khóa sở đầy phép bây chẳng cứ việc phổm ní thế tỏ tỏ ta chập trong chập về tỏ ní hả tỏ là tha về nâng chẳng à về nâng đá à dân chập không về chọp hay lọc chọp hay cứ việc thi thế ừ. Mở bọn anh cá sở mẹ chất tam nhóm bông làng ta đam chờ chụp chẳng ừ, tiết đấy ồ chú quê mà bà thay lời ai ta mà nắng chuồng si mà bà thay ừ si á chúng bò hành trái hở si đây ta bà lại mình chơi si bill làm bẩn nơi tầm bẩn mẹ này ô tầm nàng đây bên nơi chọp nâng xe chồng theo mặt bán sạch sạch viên si oh, mình tích chứ nè oh, chở đó nè mạch thêm tiết chống bơ thêm Việt bàn phải được tại nhưng điện oh, chất mới tiết chưa là thêm bán đấy à viện tay là xí xí phải xì ở nan đấy bơ thêm bán đấy là cha là dễ vào đây ô ba chân khẳng bọc xì bạch ọt phổm ở dân thêm sao tại vì xì sạch dân bọt từ là hồ tế phổm phổm tạm này sao ok ở đây nhóm bọt sạch cô từ mà đâu nâng tiết bờ sân thì viên nơi tỏ tam tiết vì châu lẹ cả nạ xong chanh về món à anh ấy bọc xì giả hả cái lắng hát bàn ấy sạch xì lần o lần hộp sập ấy bàn ấy bàn mũi bàn ấy à là mồm che ban cái la mà vô quê thêm mồm ban mùi tăng tăng cho ngủ vậy mà giúp lại ngay đó giúp mồm ban thêm ban về mùi nè tăng à à mùi nè bao nhiêu này ê ê ê mà follow ở Việt Nam tam ban pi các ba này cột má tích tích đôi kia ừ ngọt ừ anh nói bên đây làm sạch cái gì mẹ đứa cô mày ô nhị ở trong mô lịch nỉa tại ban pi các ba ở ban nhi bông hiện bà bạn thêm đời xa ta bị bọc yên xí à bỏ đây đi ở sạch là hộp trong hỏi các bài hỏi sạch nhưng đa hồ lâu là người dùng bòi bia xí với nó ở với thơ ạch đắng với thơ ạch khóa anh ấy chui vai ạ ô kham ta ô che vai ta ô anh che chui ta tài khoản khơi mốc đơn là cho mô đồng pi ba rồi nè mèn thả cho mô đồng pi cho mô đồng pi mèn bạch khớp mê trời mấy cái trên xà là món bánh ư à đại bà lô rồi à khơi sạch tà nô trả nữa tại là bán pi đấy đấy yeah. Ok chụp đẹp để chụp đồng video rồi bye bye.